babu, don, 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 biće mali zoničić. A ti još pjevaj? To je bila Kata pesa. A još pjevaj. Živi mala babičica, balu didija, didića duda. Aj pjevaj Alejandro. Alejandro pjevaj. Alejandro, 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 ti slušalice, ti slušalice, hoću stinuti. Gam, gam, gam. Baum, baum. Stino sam, ne. Nećeš pjevati? Ne. Zašto? Hoću neko. Nešto drugo. A kaj drugo? Ima, gde? Gde kaj ima? Kaj ima?